Дешархойн нохчийн литературехула хаарш зеран Ӏалашонца Нохчийн Республикин дешаран, Ӏилманан министерствон, нохчийн меттан институтан белхахоша кечам бира республикин ерриге а кӀошташкарчу ишколийн лакхарчу классийн дешархошна юкъахь республикин олимпиада Соьлжа-ГӀаларчу кхин тӀе долчу дешаран туьшехь дӀаяхьа. Бераш гулделлачул тӀаьхьа цаьрга вистхилира нохчийн меттан институтан директор Умхаев Хьамзат. Дешархоша хьалхалерчу шерашкахь чул кечам мел а совбина хилар, церан хаарш гӀоле хилар, иштта билгалдоху хӀара олимпиада дӀаяхьна вай белхалоша. Тахана нохчийн литература ю, нохчийн литература еза вай, йоьшуш хила еза вай, уггар хьалха вай классикаш буй, царна тӀера схьайолийна. ХӀинца хӀокху вай социальный сеташка, цига вай болуш болу классикаш Абузар Айдамиров, кхин-кхин уьш хӀинца цара яздинарг шайга коммунистический Ӏедал долчу хенахь, оцу Ӏедална царна товтораш яздина, вай вешан къоман лехамаш цара кхочушбеш яздина хӀумма а яц бохуш, цхьа а бух боцуш, хабарш дуьйцуш цхьа нах бевлла. Вай ваьш еш ца хилча уьш, оцу наха дуьйцуш дерг я бакъ ду хуур дац, я харц ду хуур дац. Билгалдаккха лаьа, нохчийн литературехула йолу хӀора шеран олимпиада кху шарахь вовшахтохарна, дӀаяхьарна жоьпалла Нохчийн Республикин дешаран, Ӏилманан министра Байсултанов Идриса, нохчийн меттан институтан тӀедиллина хилар. Юьйцуш йолу олимпиада ерриг Россин дешархойн хӀора шеран олимпиадин регионан муьран дакъа ду. Цул сов, къоман мотт дукха безачара лардеш долчу нохчийн меттан денлелин кхочушдечу гӀуллакхех цхьаъ ду. Нохчийн метта шен цхьа, ша тайпанал ю, нохчийн литературехь цара шена произведени йовзар, шен авторах лаьцна шена дийца хаий деза, и шен бовзуш хилар билгалдаккха деза, церан доцца кхоллараллех лаьцна дийца деза цара. Цул тӀаьхьа оцу произведени чулацамах лаьцна долу хаттарш юьйцуш ду цара. ШолгӀа дакъа, цара сочинени язъян еза. Нохчийн литературехь сочинени язъеш волу дешархошна 30 балл кхаччалц баллаш яха аьтто бу, эццахь комна долу дешархошо и болх дика бийр бу аьлла тешна ду. Нохчийн литературехула хаарш зуьйш дӀахьочу олимпиадехь дакъалаца баьхкинчарна юкъахь бу нохчийн меттан олимпиадехь дакъалаьцна болу дешархой. Цара гойту вайна тӀекхуьуш йолу тӀаьхье шайн нохчийн маттаца уьйр йолуш хилар. ХӀинццалц дуьйна нохчийн мотт беза а безаш, цуьнан сий деш хьаеана яра со. Гимназехь пхоьалгӀа классехь йолуш дуьйна хьалхара меттигаш дехара. ХӀинца тӀаьххьара шина шарахь хьалхара меттигаш дохуш хьайогӀуш ю. Ну, тахана дера заданеш юкъахь дика болх бина аьлла хетара суна, со реза а ву. Нохчийн меттан мелла дика кечам бинера ас, делахь литература олимпиада дуккха а хийтира суна, хӀунда аьлча цигахь хӀокхул хала мача дац. Нохчийн литература йоьшучунна, цуьнца бах болчунна хуур долуш хӀума ду цу тӀехь дерш. Стихотворени Рашидов Шаидан хӀинца 11-чу классехь. Произведени «Ша оружие» цӀе йолу. И поэт ца вевзийла дац. Стихотворени яра цига къасто еш. Нохчийн литературехь уьйр йолчун хала олимпиада хетара. Нохчийн литературехь олимпиадехь дакъалоцуш 9-чуй, 11-чуй классийн дешархой бара. Цара шийтта тӀедиллар кхочушдан а дезара, иштта сочинени язъян а езара. Нохчийн маттехула, литературехула йолчу олимпиадин программаш хӀиттийнарш нохчийн меттан институтан Ӏилманан белхахой, ас дӀалур ю пачхьалкхан коьрта экзаменан методикин гӀо-Ӏаматан авторш бу. Ткъа бераша динчу белхийн жамӀаш деш болх дӀахьош ю нохчийн меттан институто кхоьллина йолу комисси. Ткъа оцу шинна олимпиадин жамӀаш довзар а, толамхой билгалбахар а, царна совгӀаташ дар а оханан баттахь нохчийн меттан денлеринчу республикин даздаршкахь дӀахьур ду.